Oga dey video am. This one na Ozuzu. This one gangan na dem dey call Central Bank. This one no be Fidelity, na Central Bank. Na the money wey I dey take dey drink alcohol. Na I say make I save from September last year, 2021. Because every evening, every evening, guys go call me say, make we comot go drink alcohol. I go carry money go dey buy drink for people. Ah. Now I say, lie, lie, make I stop am. Since September last year, make I know how much I dey consume only on alcohol. Hey, and this is what I can get. I say, make I do this osusu. Na 4 months osusu o. 4 months. I say, make I do am, make I know how much me dey drink for alcohol and how much me dey consume to buy alcohol for guys. Hey. So if I get the amount, I will still video am again. Come tell una. Then this year, bye bye to alcohol. They bring osusu. Osusu yapa here o. Ah. This one That last year, I never put 1,000. If I wan put money from 5,000 up, 10, 15. Money wey I dey use dey take guys out every evening. Which means na person dey use money, person dey use mouth chop im destiny for mouth. You no go know. Omo, You go use mouth. Èmi náà máa ṣe kóló ńlá o. Person dey chop im destiny. Eh? Mi mọ tí mo, mi sef, I no drink again. Person go dey chop im house rent for mouth, but he go say things dey very hard. I just dey do this video. My name na J Park Okuanyo, MC J Park. I say make I do this saving for 4 months, September, money wey person dey drink for mouth. I say make I save am, make I know how much wey me go get, and this is it. They never count am o. Any money wey you see here wey dem squeeze na 10,000, 20, 15, 5. I never put 1,000 here before. You see there o. Oyapa. Which means person fit dey drink money for Venza for mouth, you no go know. Wallahi. Person fit drink money for four decking for mouth, you no go know. Wallahi. Just 4 months, September, and this is January. I never put 1 naira this year o. Now let me know how much I can be able to get. Hey. Then if I see something wey surprise me, if una see alcohol for my mouth again, make una call me idiot. Hey. Hey. Papa say that last year I dey drink o, just like one bottle. Maybe I wan sleep, I just say make I drink one bottle. No be say, but I minimize. I minimize. Jesus Christ. Hey. Na J Park dey save this na be na who? Na I just say make I dey save money for beer. Only 4 months. Jesus Christ. So person dey na. Hey, see wahala o. Hey. Omo, upon say this e go dey bring money, go be like say e never dey bring. I say money yapa inside. The money no gree finish o. I just dey show am people. The money no gree finish o. Na life and direct o. You get wetin dem dey call plan. If you get plan, Wa wo wo Sikiru. You get wetin dem dey call plan. You go know wetin dem dey talk. Sikiru, wọ́n tó lọ fowó fún jẹ̀dí tó lọ for alcohol alone o. After this thing, you go seal am back. Make I start this January. Make I know wetin I go get for December. Thank you. Yes, this is the money. 4 months savings. I decided to start saving all the whole money I used to drink alcohol every evening, and the money I used to buy alcohol for guys every evening. Now I say make I begin dey save am. Make I know how much I dey drink for mouth. Now I begin dey save am for osusu. Come get this thing. Any money wey you see here na wrap wrap 5,000 naira to 2,000 each, so that you go fit enter the hole. See am here, which means person fit drink one story building for mouth under 2 years, you no go know. Person fit drink money for Venza, you no go know. See am, September till December, and December throughout I no put money for the ending. January I no put money. Eh? That kind stupid life don end, to dey buy drink for people, which means person fit drink house rent for mouth, you no go know, and person go dey complain. My name na J Park Okuanyo.